Rendez-vous. Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue pour notre émission Rendez-vous. Mais c'est ça, les gros centre c'est für Notentrampel Jubiläumfest. Ils ont 40 ans, 40-jährige, sehr guter Grund, warum da so viele Leute sind dabei waren. Et c'est vrai qu'il y a beaucoup de ces musiciennes et musiciens qui viennent ici pour faire la fête à cette clique qui est sur le marché depuis tant d'années. Also, neben mir eine ganze junge Guckenmusik. Nein, wir haben den ersten Präsident der Notentrampi. Le premier président de cette clique cacophonique, die Notentrampi. Et c'est 40 ans après, so 40 Jahre später. Was bleibt euch in Erinnerung nach 40 Jahren? Qu'est-ce qui vous reste en mémoire après 40 ans passés? Alors, après 40 ans, j'ai jamais oublié parce que j'ai toujours aimé la Guckenmusik. Je suis revenu beaucoup de fois à Bienne, aussi au carnaval ou comme ça. Et puis, je suis toujours resté en contact avec les gens donc, de la Notentrampi et d'une autre clique qu'on a aussi fait plus tard. Hein. Okay, und später, eben, wie er sagt, er ist immer ein bisschen da und schaut. Und das ist auch der Grund, warum er an diesem Jubiläumfest ebenfalls dabei ist. Er kann das auch nicht vergessen. Unmöglich. On a eu plus tard den Pesche Rüegg. Du bist auch Präsident geworden, jetzt nicht mehr im Amt. Du n'es plus Präsident maintenant, mais quand même toujours là. Qu'est-ce que fait un président à la retraite? Also was machst du als Ex-Präsident jetzt? Also ich bin immer noch bei allen Anlässen dabei. Ich helfe der Notentrampi noch mit. Ich bin Revisor bei der Notentrampi in der Kasse. Und ich organisiere den Bau hier in Met, nach der Mettenfasnacht, eine Woche nachher, den Samstagszunftbau organisiere ich, wo die Notentrampi auch dabei sind. Donc il est vrai qu'il n'y a pas que le carnaval à Bienne, il y a également dans le quartier biennois de Mâche avec bien aussi une soirée qui est consacrée à la fête de carnaval et c'est Peter qui s'en occupe entre autres, raison pour laquelle il a laissé son mandat de côté mais continue quand même à être de la fête. Und das ist ich sage nicht, ob das eine Rarität ist oder auch nicht, je ne sais pas si c'est rare ou pas. Du bist nicht nur der neue Präsident seit ein paar Jahren, sondern ebenfalls der Tambour-Major. Donc il cumule les fonctions de président et de Tambour-Major, respectivement la personne qui dirige toutes ces ouailles pour faire de la musique. Ist das machbar, beide Funktionen gleichzeitig zu machen? Es ist schwer, aber als ich mir vor 6-7 Jahren als Tambour-Major gesagt habe, jetzt muss etwas gehen, habe ich gewusst, dass es eine schwere Sache ist, Präsident und Tambour-Major unter einen Hut zu bringen. Habe ich mich einstellen drauf und im Prinzip war es möglich, aber irgendwie zwischendrin ist es halt ein bisschen hier oben. Oder wie hinein, du musst es einfach geniessen. Sei es vorher die jetzt mal 100 Ehemaligen, die gekommen sind von 350. Du musst es geniessen und das Beste rausholen und vor allem für den Verein ein Vorbild sein. Schauen, was noch jeder hinter stehen Bon, c'est vrai que c'est pas évident de cumuler les fonctions, il le dit lui-même, il a un petit peu du stress, des fois on en a un petit peu là-haut, si pas plus haut, mais finalement il faut faire en sorte qu'une société telle les Notentrampi, qui vit déjà depuis 40 ans sur le marché, eh bien, puisse continuer son chemin. Wir haben auch einen Ehrenpräsident, der Ehrenpräsident Walter Thür. Alors Walter, toi tu es le président d'honneur de cette clique. Spielst du noch? Also ich spiele noch, aber nicht mehr mit bei den Aktiven. Ich bin so gesehen auch ein Mann der ersten Stunde. Ich bin nicht bei der Gründungsversammlung dabei gewesen, aber schon bei der ersten Fasnacht und habe eigentlich die ganzen 40 Jahre mitgemacht. Ich habe unter anderem Präsident Tambour-Major, er hat zusammen eine Doppelfunktion. Es ist so, es ist ein 100%-Job. Ich habe Tramperli gegründet, ich habe Nuckeli gegründet, ich habe Voilà, un fondateur qui n'est pas seulement le président d'honneur, mais qui a également fondé des Notentrampi, donc les tout plus petits. Et puis il a aussi fait beaucoup de travail après 40 ans, mais fier d'être là et surtout fier que cette société existe toujours.
Alors, on le sait, les clics cacophoniques sont normalement plutôt composés de jantes masculines. Also, es gibt immer mehr Männer in Guckenmusik. Aber hier haben wir mal 3 Männer und 1 Frau. Es fehlt noch einer, das wären die Gründer, die Fondateurs des Notentrampis, il y a de cela 40 ans, vor 40 Jahren. Jetzt, Ladies first, jetzt muss ich unbedingt zu Jeannette. Entschuldigung, Jeannette, alors, une femme parmi tous ces hommes. Vor 40 Jahren bist du irgendwie Gründerin von der ganzen Notentrampi. Wie ist das gelaufen? Comment ça s'est passé ce jour-là? Vous avez décidé de fonder cette clique. Ja, das war ganz verrückt. Das war unsere Hausschneiderin und die haben wir akzeptieren. Ah, ok, donc tu as été obligé d'accepter parce qu'en fait, c'était elle qui faisait la couturière. Nee, wie ist das gelaufen? Hast du wollen das oder hast du dich ein bisschen gezwungen? Sie haben mich geholt, hauptsächlich für die Schneider. Und das mache ich heute noch. Alors, encore aujourd'hui, après 40 ans d'activité, comme elle a été en fait enrôlée dans ce rôle de fondatrice en tant que couturière, eh bien, elle est toujours de la partie. Wie viel Kostüm hast du genäht? Combien de costumes est-ce que tu as fait? Bis jetzt? Ja. Ja, das ist unzählige. Unzählig, ce qui veut dire un nombre incalculable, donc on ne le calculera pas. Voilà, ce n'est tout pour cette émission Rendez-vous. Ils sont à mes côtés. Ça fait 40 ans qu'ils pratiquent leur métier de musicien en clic cacophonique, les Notentrampi. Das war sie für unsere heutige Rendezvous-Sendung. Seit 40 Jahren sind sie dabei, Notentrampi. Und ich nehme an, sie werden noch 40 weitere Jahre spielen. Das wäre es. Bis nächste Woche. Tschüss zusammen.